MCA mwoloote kyamanĩ kya Wiper kauntinĩ ya Makueni Urbanus Wambua kana kansala kana nĩwavika maovisinĩ manene ma DCI Kiambu Road mũsyĩnĩ wa Ilovi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa kwĩsilĩlw'a kũvangĩthya maandamano ma mũika wa Gen Z kũya Makĩndũ, Emali na Wote kauntinĩ ya Makueni ala matwaiwe matukũ 25 mweinĩ mũvĩtu. Kana eandamanĩte na mawakili make Ndegwa Njiru na seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Manzo, ũla wakũlya vekwe ũkunĩkĩli wa kwĩana nĩ kenda kũmanyĩka umo wa nduthi ila syaĩ maandamanonĩ asu. Erastus Wanzomo nũkũtũelesya. MCA mwoloote nĩ kyama kya Wiper Urbanus Wambua kana kansala kana, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa amemba elĩ ma mbunge ya kaunti ya Makueni ala meũkonanw'a na kũvangĩthya na kũũngamĩa nduthi maandamanonĩ ma matukũ 25 mwei mũvĩtu wa thanthatũ kũya Emali, Makĩndũ na Wote kauntinĩ ĩsu ya Makueni, nĩwavika maovisinĩ manene ma mũvĩa wa isalũ DCI ala me Kiambu Road mũsyĩnĩ wa Ilovi kũkũlwa mokũlyo kũkonia maandamano asu, o tondũ ũnendekie kwĩka ũu kwĩ ĩoo nĩ DCI kũya mũsyĩnĩ wa Wote. Saddening state of affairs that when you have a different political opinion, the security apparatus is used to intimidate you. But as the legal counsels, we will uphold the rule of law to prevail and not face any intimidation. Mawakili ala metongwanĩsye na kana nĩ evo seneta wa Makueni Dan Maanzo, na ũla wenda ũkunĩkĩli mwĩthĩanu wĩkwe kũkonia nduuthĩ sya maandamano asu na ala manatiie andũ elĩ me akw'ũ kĩsionĩ kya Emali. The rights of an accused person are very clear, what an accused person can do or not do, and we want a full investigation into this matter so that we know what exactly happened in Emali, what happened in Wote, and what happened in Makindu, so that we will know exactly finally who the investigators will blame. So for every time we are called here, we'll comply, we'll come and explain ourselves. Kavindanĩ kau nake wokili Ndegwa Njiru nĩwaweta MCAs aa ma kyama kya Wiper ta meũnyamaaw'a nũndũ wa mũũngamo woo wa kĩũteti, vaa aiweta kana mbaĩ ya Kĩĩmanĩ yĩendeea kũũngama na mbaĩ ya Mũkamba kĩthitonĩ kya kũmũtw'ĩkĩthya William Ruto president wa tamu ũmwe. There are some cousins who are being harassed, belonging to the DCP party. Now we have seen the cousins belonging to Wiper party being harassed. Of course, in connection with what happened on the 25th of June, and is the continuous intimidation of the House of Cousins. And therefore, we are here to respond to these intimidations and to tell our cousins and our brothers and sisters na shemeji wetu that we shall stand with them as and when the government decides to harass them, intimidate them, we'll be there for you. Do not tire to call for good governance in this country. Do not be intimidated into silence to call out the rogue government. Do not be intimidated to call into silence that you should keep mum when the country is being misgoverned. Just know that the House of Cousins is well endowed with advocates who are equal to the task. And this intimidation will not make us silence, or will not silence us to saying any other thing other than the one term movement. Thank you. One term. One term. MCA wa Nzaũ wĩ Kĩlĩlĩ Kalamba, Francis Mũtukũ kana Muso, na minista wa amũika na mathaũ kauntinĩ ya Makueni Sebastian Choni meikwatiwa kũvika maovisinĩ ma DCI wa kwambĩlĩlya wa kyumwa tũendete kũsũngĩa makũlyo kũkonia nduuthĩ isu. I understand there are others who are going to be joining him later on Monday, so the summons have been extended to Monday. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo.